Hello, loite ho. Tunin, thilha thusim khat ana sei kit u hite. Thusim hi tua patna kum 8 masanga thilsoh ahi. Kei ka umna lhang sunga hin, kum 13 nungah chapang khat aumin, phatche dungjuiyin ama jong hi pasal khat toh kijamin, amani kijam chu hiche lhang sung uva mi jousen ahet phatnin, aseise deh uvin, ajeh chu hiche numei chapangnu kum 13 a jinei ahi jeh a chu ahi. Kum lhomcha jinei ahi hun jeh chun alang alanga anu le apa in amani kikah hi phat chomkhat sukhen u hitin, khen pei ding chu ahipon, phat chomkhat jou ahung nungah gollhang nung hun le kithah chensah ding ahi tin alang langa akinoptona anei uvin ahi. Chujouvin phat chomkhat jouvin asuhkhen nung nung u chun, hiche nungah chapangnu chu aloi le pai lah a alha thei tapon, kotbeng akho kal le alhang sunga miho chun aseise in, hijeh chun ama jong akigel se lheh jengin, nikhat hi akikhai lih in athilong chu agamudoh tauvin ahi. Hiche nungah chapangnu kikhailihna chu in mun khat kachoh uva, hiche in muna a in miho katona jiu mun chu ahi. Hiche lai kona chu themkhat nache le keiho in hi peipei ahitai. Chujou nungah chapangnu athi jou jouva kipatna chun, keiho lhang lang chu hiche chapangnu lha chu alang panin mi jouse asukicha pan tan ahi. Kho ahung jin jan kim lang teng, hiche in mun dia kachoh u, mei kitona ho chu ihinkho kal le, imasanga mi ana ding tabang, ahilouleh akap tabang, mi bilkol a thusei tabang, tiho hi kahin ja pan tauvin ahi. Hiche lai muna che ding chu keiho jong kakichat jeh u chun, hiche lang mun momo chun kakithah tapouvin ahi. Phat ahung chen, kum 5 kum 6 jouvin, hiche laitah chu, chuh laitah ahi jeh chun, hiche lai kaumnau in mun chu twiin achup in ahi. Chuin kapa upa, kapa len chu insunga akinopmo to jeh u chun, chapangnu kikhailihna lang, in mun langa chu kachen ding ahi tin, lungnom mo tah in ache tan ahi. Kapa upa, kapa len chu insung miten che hih in tia akham vang u chun, anom thei mong mong pon, hiche lang in mun chu ajonin, buh neocha khat ana kisah in, hiche lai muna chun aum pan tan ahi. Keiho jong kapa len umna chun abang bang le kagache jiuve. Kapa len koma chu kache ji phat uleh, He pa len, hiche laiya nachanga naum hi nom nasah hinam? Hungin, in langa kile taute kati uleh, kapa len in, twiin achup in mun langa um sanga lai ina um hi nom jep e. Chomkhat jouleh hiche lai in mun hi kasuhtheng ding, in miho katu pan ding ahitai, tin aseiyin ahi. Kapa len chu natoh thanom mi ahi jeh chun, asei bang bangin in vel ho chu asuthengin, in miho atuin hitichun kiseimo tah in hiche lai in muna chun aumin ahi. Hiche lai in muna keiho jong lut ding kana kichatna chu, kapa len in miho atua asuhtheng sahna, hiche lai muna chen thua aum a pat a chun keiho jong kakichatna chu chomkhat ana phan ahi. Hitichun kapa in kapa len koma, hiche lai muna naum chu pha hinam tin adongin ahileh, kapa len in jong, apha nai, ima tipoi tin adonbut in ahi. Kapa len hiche lai muna aum a pat a chun hiche lai lhang sunga jan kima in hung kile ho jong chu ima ti tapouvin ahi. Ahivangin nilhah khat bu kaneh laitah u hin, kapa len umna ji room langa chun kong le bel kisukeng ho kaja uvin, bu neh pum chun keihon jong, kapa len hin athil le lo ho hung kilah hinte tin, jan a chun bu kaneh uvin tichun kakihoulim uvin ahi. Hitia kasei jou jou a chun kapa naopa kapa neo chun, mengcha ho hi deh ahi e, ama ahung le insung langa hung lut masa lou ding ham tin aseiyin ahi. Hitichun keihon jong bu kaneh chai chai uva chun, kapa len umna lang room a chu gave dingin kahung tauvin ahi. Hitichun room sung kahung gei gei u chun, thil le lo ho jong chu ima ana kiling pon, aum bang bangin ana umin ahi. Chuin kapa len chu pamlang um hente tin pamlang in kahung doh uvin ahileh, ana um pon, keiho jong kalungdong gam tauvin ahi. Hitichun bu neh petna thil umdan kasei u chun kibang tapon, hiche lai mun room sunga chu mengcha lut nai le thil kikoi ho chu ana kikhel thei tin kalungdong gam tauvin ahi. Chuni jan ka imut lhah jou jou a chun, Kapa amang nop lou jeh chun kanun athodoh in ipi ti ham tin adong in ahile, kapa in, i upau chu in mai a hin ading in, ipi ti ham heu tin kadong in ahile, imacha jong asei hih in, lungnom mo tah in in ven, akile hei in ache tai tin asei in ahi. Hiti chun kapa in khovah vah teng kapalen koma che ding chun akigong in, hiti chun kho ahung vah vah chun kapalen kom lang jon in ache tai. Kapa kapalen umna agalhun lhun chun in mun a me kitu ho chu bong le loi lut tabang in athang den, hiti chun kapa jong lungdong lheh jeng in kapalen chu akou in insunga chun agalut tan ahi. Kapa insung agalut lut chun bu kihona akine ban amu in, hiche pettah chun kapalen chu alupna a ana kijam in ana imun ahi. Chuin kapa in kapalen koma, tuchan gei nakitho lou lai ham? In vel jong hi bong le loi hon ilut in athang deh e. Kitho in tin atho in ahile, kitho mong mong lou jeh chun atahsa chu alo lele in ahile, kapalen hinkho chu ana bei tan ahi. Hiti chun kapa in kapalen tahsa chu atham in ahile, avot jen jeng in, kapalen hiche lai mun a ama pat a chun keiho idalha tauvin ahi. Chujouvin kapan keiho koma, napalen hi natna jong anei kha lou, kijen jong kijen kha lou ahi. Hiche lai mun a nungah chapang ana kikhai lih nu chun atha hi teitei ding ahi tin asei in ahi. Phat chomkhat jouvin hiche in mun chu mi koma johdoh ding katiu le, hiche lai in mun a thilsoh ho chu min ahin hetdoh phat in koimachan achoh nom tapon ahi. Chomkhat jouvin mi khat in hiche lai in mun chu ahin kichoh in, ama seidan a hiche lai mun hin kei um ponge, dukan khat kasah ding, mi katousah ding ahi tin asei in ahi. Hiti chun phat chomkhat jouvin hiche lai mun a um dukan chu akisah jou jou chun mi chomkhat in hiche lai dukan chu akilah son kit in, nel song ho joh ding tin aman hiche lai dukan mun chu angah in ahi. Hiti chun phat che dungjuiyin hiche lai mun a ana kikhai lou nungah chapang nu chun hiche lai a masa um tabang bang chun ache le gin ahilouleh aham gin ho chu hiche lai mun a um pa chun ahin ja pan tan, ama jong hiche lai mun a aum a pat a chun natna khat in ahin pha in, ama jong hiche lai mun a um chu akichat lheh jeng jeh chun adammo ahi toh tin hiche lai mun chu ahin dalhan, in lang ahung kilen ahung nung hung kit tapon ahi. Phat chomkhat jouvin kakhovah pa khat pung 11 a in ahung kile in, ama jong chu ju ahin don kham in, hiche lai dukan kisahna mun a chun electric post khat jong aum in, hiche lai mun chu ahin phah phah chun numei mi kagin khat aja in, hiti chun electric post koma chun ading in, tichun kakho upa pa chun electric post koma ding numei chapang nu chu ipi nati ham tin adonbut in ahile, khat nu chun ima ham louvin thipchet in aum in ahi. Upa pa chun thil umdan ho chu ahin geldoh in ahile, ama jong akicha behseh in, in lang in ahung jam in ahi. Ama jong hiche thil umdan ho hi nivei ahin toh phat chun ama jong ahinkho ana bei tan ahi. Phat ahung che in, hiche lai dukan mun a chun nupi khat atouvin, ama chun kova zarda kiti ho hi ajoh ahi. Chomkhat atouvin ama jong hiche lai mun chu adalha kit tan ahi. Hiti chun keihon jong nupi nu koma chun kadong uvin ahile, hitin ahin sei in ahi. Gojuh nikhat, hiche lai dukan hi chabi kakilah a kadalhah lhah chun dukan sunga kova thil kichep gin ho kaja in, ahom lai kavet le ima ana um poi. Hiche pettah chun kei jong kalungdon toh kakichat toh ahijeh chun hiche ni a pat a chun hiche lai dukan chun kale che kit tapoi tin ahin sei in ahi. Tunia ithusim seiu hichan chun ahung kichai tan ahi. Aban na ngainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.